Пӗрчӗн-пӗрчӗн хыпар пуҫтарса 20 ытла кӗнеке ҫырнӑ вӑл. Анчах ку чун киленӗҫӗ ҫеҫ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн алла илнӗскер. Унччен вара ҫерем уҫнӑ, ачасене вӗрентнӗ, халӑх судйи, унсӑр пуҫне спортсмен тата тавра пӗлӳҫӗ пулнӑ. Ҫакӑн пек тӗлӗнмелле ҫынпа сире паллашма сӗнетпӗр. Пирӗн паянхи сюжет геройӗ 80 ҫулти Герман Ксенофонтов. Герман Ксенофонтов шкулта вӗреннӗ чухне хӑйсен йӑхӗн историйӗпе кӑсӑкланнӑ. Нумай ҫул шыранӑ, тӗпченӗ, архивсенче ларнӑ. 8 ҫул каялла вара хӑйӗн ачалӑхри ӗмӗтне пурнӑҫланӑ, Ксенофонтовсен йӑхӗн 12 сыпӑклӑ кӗнекине кӑларнӑ. Эп астӑвап, ирхине ирех анне алран тытать те и ҫавӑтса каять тырӑ вырмашкӑн. Вот ҫурла, ыраш ҫав ҫул ҫулӗ пулнӑ пиртен. И вара ҫурлапа ыраш вырнӑ. Эп темиҫе раз та алла ҫурлапа каснӑ. Пӗчӗк ача вара халь пынӑ чухне ҫывӑрса каян тӑнкӑл-танкӑл ҫиччӗри ҫын ҫывӑрмалла вӑл ҫав тӑват сехет ирхине ҫулла. Ӑна пӑхмасӑрах эпир ӗҫленӗ. Ялти шкула пӗтерсен Герман Николаевич Омск хулине ҫул тытать. Унти физкультура институтне вӗренме кӗрет. Студент вӑхӑтӗнче тӑватӑ хутчен ҫерем уҫма тухса каять. Ҫав целина пулман пулсан мӗнле йывӑр пулнӑ пулатчӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ун чух пире шурӑ кула ҫитернӗ, сӗт флягӑсемпе панӑ. Хуть темиҫе стакан эс. Эпир ӑна килте ҫав чул стакан ӗмӗрне ӗҫсе курман. А унта пире ҫитернӗ, ӗҫтернӗ юлашкине вара укҫа панӑ. Малалла ӑна Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи вӑрман техникумӗ кӗтсе илет. Герман Николаевич кунта ӗҫленӗ ҫулсенче вӗрентӳ учрежденийӗ спорт енӗпе пӗрре мар малти вырӑнсем йышӑнать. Кунтах бокс енӗпе пулас Олимп чемпионӗ Валерий Соколов та хӑйӗн пӗрремӗш ҫитӗнӗвӗсене тӑвать. Пурнӑҫра тӗл пулакан тӗрӗсмарлӑхсем Герман Ксенофонтова юридици факультетне илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫакӑн пек унӑн пурнӑҫӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. 20 ҫула яхӑн Куславккари халӑх судӗнче тӑрӑшать. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра тухса тӑракан хаҫатсемпе тачӑ ҫыхӑну тытать. Хӑйӗн статйисенче халӑха саккун йӗркисене ӑнлантарса пама тӑрӑшать. Герман Ксенофонтов ҫак кунсенче 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Тивӗҫлӗ канура пулин те хастар спорт ветеранӗсен канашӗн пайташӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ паянхи кун та кӗнекесем ҫырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Игорь Зверев.